Kastoy ti imbilin ni Jesus kadagiti sangapulo ket dua. Di kay ngarod agbuteng kadagiti tao, taawan tinailimeng adinto maiparangarang. Ket awam met ti palimed adinto mailatak. Ti ibagak kada kayo iti kasipngetan isauyo iti lawag. Ket ti mayarasaas kada kayo, ipukkawyo iti toktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay iti bagi. Ngem di da mabalin apapatayan ti kararwa. Agbuteng kayo ket di iti Diyos. Isu a makabalin amang patay iti bagi, ken kararwa ijay infierno. Good morning. Sinno ti adda kasinsin na ditoy. Nay awang kasinsin nyo? Apay may saking agbibiyag. Kunadan sa dijay ke cousins are best friends. Kunadan sa dijay niya. Tada kami, ado kami ang agkakasinsin, manoda amang ko. Ngamda kami nga agkakaaruba. Nasinged. Amoy iti sao nga nasinged. In English, close. Oh, kita niya, dama English ko minsan niya. Nasinged ti haan lang agkakasinsin, kapidwa, basta di ayan min, nangruna kada ka mga agkakatawunan. Nasinged. Apa yang nga nasinged? Idi ubing kam kanupay lang amin. No, dagiti agmamarites na dagito yung nga taiday niya. Dagiti anakan, kung natay man laengan niya, di anakan, no umaway, wano agudong jimaysa, dayjay anak na ibati na, ken dayjay ipag na, kasinsin na, wano kaaruban na nga, iso ti agaw awir. Kita taga po ta, idi kasjay ibati na, iso ti agaw awir, mapan umaway, wano anya, kasjay agsisinublat da, kati kastada, isugarod nga kunada ke agkakalampin kami, amuyo ti lampin. In English, diaper. Oh, kaya niya, kaya damo English na basit Agkakalampin kami, agbibinulod ti lampin, makaslamay-may sa ti lampin kunada. Kaya di, manmanupay mo ila ti chupon, amuyo ti chupon. Awam mo magatgatas di ayan mi ti man inuman mi di ubing atin inuman ti ubing di ayan mi idi kesegat. Amuyo sigat. Asukaran na basit, unik kan na tagapulot, no awan taga kapilitan nga asin, no naibos di segat, isungan ko nada, nagkakasuso kami tiin na, napadasak ti nagsuso, ijay, antik, ijay kasinsin ko nagsuso mo't ijay, ta isuna nga ron ti agaw awir, kasjay ka-close, iso nga kasla, na singed ti panag kakadwa, aging gana nga, idi medyo adda pupuot min, kasla may salata nga aga-aya magkuka rugyan mi dayta ni balay-balay. Oh, mumimot ag balay-balay agramid kay ti balayo, ti kwartami kabulong ti bayobana, agistor mo dijay may sa agdengdeng kam to ti marunggay nga latat sardinas di paglot da nagkusep met at dagitay di mi mapaspas ged. Kaya agbalay-balay. Intunukan mapanen di taltalon. Agkukuyog kami nga panaganati, dagitay. Dito makan durian diket, you do not know durian diket, rich kids kayo. Nya durian diket. Kita nyo mo siya, ikak ti kwarta na makaibaga. Awan, dakam lang nga taga-ubog. In English, I don't know. No, nya English na dito, durian diket. Dijay kasla ruot nga daramot na, nga kalyum di ramot, no okisam, nagalis ngalngalem, sumamit nga nagalis. Hanyulatam mo. Dayay agaayam nga kasjay, nasinged ti panagkakadwa. Aging ganan nga di pa nagkakadwa at dalat mo pinuntunan no daduma. Agpunto di may sa agawid ngam inton malam, uno inton bigat agkakadwa kay manan. Ay apo day tangan lawa-lawa no apay met. Kakaasi kang agberbirok day tangan lawa-lawa in English, scorpion. Ha? Kita amo yung magayam niya. Agkaasi kami nga agal-ala iti lawa-lawa. Saka ito agpapaapa, no naabak ka niya nga rutiriinan no nasaputan di lawa-lawam. Agsaki nakam mo Mawa na siya klata ti kasiglatan idi akin no tibigbigat apan agyalis ti bay baka ijoy bantay.
Na dapay la dagiti banteng. Anja ka mo no kanya ti English ti banteng itan. Ang mga chicken wire kumama na niya. Daya ka adu ti lawalawad ja bantay. Isu nga naman pa na agbasa idi, giposporok napno lawalawa, isoksokat ko ti papel. Tawa mo balon mi 25 nga papel, may sa alawa ramay-ramayan no butirog, anja ka mo no sukanan. Kakas jay ka into no naabak, nay madinakam na. Agtataksi panggami pay mangruot, agkakadwa kami agkakasinsin, agkikinabit kami mula ang kinabit pa. Sa bali mo ti kinabit nga panunot yun, dahil mat ilogan mo ni kumarim data pampanunutin nyo. Kinabit kanya mi kasla agsusugal kami ti ruot. Mangruot kami, itayam, at dadwa nga kayo nga itugkilyo, ipurwak yu kumpayo, di kaasigan iso ti mga bak. Aging ganto nga sikan, awan na ruot mo, nakapunodan to, nagawid na may sakan ton nga. Kasjay ka-close, ti banding, ti relationship. Gana kada kami iyayan mi agkakasinsin. Haan lang agkakasinsin, no adda na ikapang ija nga kaarubam, kasla agbalin ang membro ti pamilya, adda natural nga banding. Nga uray no, agpunto di may sa, maukos ko na da di may sa, intuno kan agsublilat ta, kasjay nga ti relationship, banding. Kasi malaan di banding di pamilya. Itiri pamilya, sa bali mo ti banding na ti pamilya. Blood is thicker than water kung nadan sa latta. Talagang ano pamilyam latta. Sa bali mo ti relasyon di pamilya. Kasta mo ti relasyon ijay gimong. Adda natural nga relasyon ijay gimong. Isungar nga kung kuna tayo ijay sisa tayo. Adda natural nga panagkakadwa. Nayunam laeng basit na espirituan. Iso day tate kung kuna tayo nga simbaan sa nga kaarubaan. Uray di adda mo banding dagiti agkakabarkada, aggagayam, agkakatrabakuan. Nagmayat ti adda gayam nahan. Haan nga amin nga gayam kanasayaat. Adda dagitay kunada nga sa ginhawa tayo'y magkasama sa hirap, bahala ka na. Magdusa ka ako na day jay. Anya ti perfect example na da ito'y, da kayo amamunsyon. Nagimas takakkaan nyo, nagraragsak kayo nga mangmangan, inton pa nagiinnaw awan na bate. Intarayan nyo. So nga, sa ginhawa, tayo magkasama sa hirap. Kamukan. Kasi niya relationship, kasla kasi madla ang ti relationship. Ngam kakabsat, dito yung ibanghelyo tayo, ipagpaganat-gat ni Apo Jesus. Anya ti imbaga na nga nagmayat nga pagpampanunutan tayo. Ti kunana, garita basaan tayo, nya? Si asino man ang mangipudno kadagiti tattao ti pannakikadwa na kanyak. Nya ipudnok tumet iti imatang ni Ama sa dilangit. Anya ti ibagbaga na daytoy. No adda na pintas a relasyon, haan lang di pa nang ipannakkel kin ni Apo Diyos. Ipudno ng tumet no adda na pintas a relasyon tay kin ni Apo Jesus. Ibagahan ng tumet iti Ama. Kano ti relasyon tayo dito'y lubong, da tayo nga tattao, kaadda kong kunana, something wrong mat, sumurot ma di relasyon tayo kini Apo Diyos. No kas ano ka nga mangilangan kini kabsat mo, kas jay mo laeng kini Apo Diyos. Kas ano ti relasyon tayo, no sakala nasayaat, no adda kaya mo nga kuna tayo, nya pangawag da ka dagiti tattao, opportunista kunadan sa dayjay, sakala na laing na adda kaya mo, ngam na adda kaya daking ka, aglimang ka, adakit ka siya, na dete ko niya, adda kwartam ka, nagasidag isuna, inso ti adda kwarta na, hamo makita ubot na, aglimang, di relasyon tayo, isuma laeng. Ado na kita tattao nga kunak nga, nasayaat, good. No nasayaat ka, nasayaat. No do tubngarim di baga na nga madi, uno tubngarim di aramid na, agpuntuking ka, mapandibangir, si kanton ti dakes. Kasjay mo ilaki ni Apo Diyos. No ti relasyon tayo kin ni Apo Diyos, kada give and take laeng, dumawat ka, inikkan na ka, ngam no koreken na ka, iji madi nga aramid mo, kaham mo kayat, kasjay mo laeng iti tao.
The same, no kas ano pa nakirangan tayo iti tao, kasi mo kini Apo Diyos, isugarod nga ni Apo Diyos ko natay no daduma ka, no pari na naka, na ikan nakatipan nubok iti biyag mo, no detay ikan nakakumamo ti pakari na amo iti bagim kunam, apaya Apo, nga dos-dosaan nak, wrong choice of word day tadusa. When it comes to relationship to God, wrong choice of word day tadusa. Haan na ka nga dos-dosaan ni Apo Diyos. Apay da kayo, nanang, tatang, lolo, lola. Apay no binaot mo di ubing, gaputa nagkamali dosa dayjay. Oh! Kaysa mo dumdumngag. Apay no binaot mo di ubing, wano dinisiplina dosa dayjay. Haan. Ibagbagam laeng nga madijar aramidan na. Kamasapol nga ikorek mo. Kuno ti panang ipagarup mo kadusa, kamaliday ta. Salamo ka dagiti kakadwak ti kumbento no makitak idan nga aglitem ti matadan, ti kapupuyatan nga uray no. Hoy, may kamanganan no kung kunam ka nakamulagatin ti kasi cellphone na. Kano alaem di cellphone mo, ita cellphone mo ta ginanaka. Nag-strekto niya papade, dos-dosaan na. Tultulungan ka laeng, tadandani kamatayan. Kasla ka agrup-rupa asumbin ti kasi cellphone mo. Kano daduma ko nada ka, dos-dosaan na. Haan nga disiplina day tatap no agro ka. Kano datay no daduma, kas di mo ti relasyon tayo kini Apo Diyos. Palagi pan nakakuma. Pari na ka. Intunukuan na mo, maikot-ikuti taramay mo, sobra tigaut nan, nya. Anya dahi ta, turutog Father. Imbaga ni Apo Diyos, anya ti ibagbaga na, agtumarak ka no Father, inya nga agtumarhaang kaunay makipunpunsyon. Madamag mo maamin nga minatay. Kaya na nga sa disiplinaan na ka, inabusom nga rin bagim. No nagasidik ka mo ti kaaarak, yak ta umin inoman, yak ko ng doktor, agtumarak ka, nya ti ko na nakisayam. No daduma no kasi ni Apo Diyos no daduma, ikan na tayo ti panubok, ikan na tayo ti kasla pagproblimaan tayo, tingitingan na no kas ano katibker tayo, ti rason tayo no daduma ka, apay nga dos-dosaan na, kamakimismisa akmat, agkarkararag akmat. Apay nga dos-dosaan na, kaday ti kaaruba ka makimismisa ka, haam nga agsaksakait, kadang ka makimisa, ang katumupunpunpunan Kano daduma, disiplina la day dyan ni Apo Diyos, ngam no daduma, negative di panangawat tayo, so nga ko natin, nga dos-dosaan na, wrong choice of word day ta. Kasla mo lakada kayo nga nanang kintatang, disiplinaan nyo, takayat yung nga sumayaataan. No napintas ti relasyon mo kini Apo Diyos, kasjay mo laeng ti panagkita. Isugarod nga ti konkreto apagibasaran, tinapintas a relasyon kini Apo Diyos, no kas ano tayo makilangan kadagiti kakabsat tayo. Kayam nga pakawanan, uray no nagbasol, katikunana ti maikadwa nga maibasa tayo, nagmayat, anya ti kunana, nanipod ken ni Adan, aging gakin ni Moises, na ilumlom ti basol ti tao, ngam ni Apo Diyos, bimababaan ken ni Apo Jesus, kitain nyo ajay logic na niya, isuna tinangdanon kada tayo ang managbasol. Imay na tayo inarakop, imay na tayo ingamer iti kina Diyos natapno, maitanok tayo mapakawan day ta abasol. Sinno kada kayo, ti makaaramid, nga no nakabasol ni Kumario, wanog ni Kumpario, ingkay danunan nga ibagayo nga, Kumare, pakawaneng kan. Wow! Da kayo mga tagadti ako, so nakabasol, nangagpakawan nagkebs kunayo nagtatangsit tayo. Apay ka nga pakawan ako, di mo umay. Dahil pa nagpampanunot tayo niya. Dahil wagas di pa nagpampanunot tayo. Apay, di mo't nag-sorry, Father. Urayon tayo nga iso na ti umay, ngam ni Apo Diyos baliktad. Da tayo asi babasol at tao, iso ti imay na tayo inarakop.
Kitata niya kumapay lang ro tirason tayo nga agtangsit anya pay la tirason tayo kas jay mo ti relasyon tayo. No hammo ka baelan nga ited ti pamakawan. No hammo nga kabailan nga ited ti ayat kinikabsa mo. Nga tila kay kayat mo kaday tay no good king ka good kamet. Anya nga commandment dayta kun anya nga bilin dayta nga rod kun ni Apo Hesus nga if you love only those who love you kunana. What commandment is that kunana? Baka ayatem uray dagiti mangirurumang kika dagiti imbaga ni Apo Hesus. Nagmayat di pa nang ibagana. Nga ti relasyon tay kuma uray nagkamali kasla kuma dagiti ubing dakam ngagkakasinsin uray nagpunto ka inton bigat agkadwa kay manen. Uray no nasakit tinakam mo inton bigat napunas agkadwa kay manen. Kaslakin best friend mo nga maawatam uray nagkamali agkadwa tay manen. Ti mistake na nga rod kanya tayo kaslamot laeng alamot la ti relasyon tayo Father, nay, kape man. Kayat mo, Father, ti kape, uwan. Kayat mo ti medyas, yes. Kayat mo ti brief, uwan, naglawlaw mo. Apay pa nagkitkitam kanyak, nagdakil mo ta brief nga inted mo. Intunukan ka, Father, bendisyon naman, jibalay ti asumi. Apay haan at sa jibalayo at mabendisyonan, wano na ikaw. Intunukan ko na ka, kay kayat data nga pade. Yeah. Kaya naka-give intake. Kasi nagsayaat ka na po pade. Wow, nakasansan to. Inton kurikam di mading aramid nakahaan nga maibagay. Pakawanam ni kumarim. Kuno, di tana. Tunukan sa balin ti kadwana. Relationship. Nga uray na niya ti kong kunam, no naunag di relationship, maawatam. Awatam di panang kurik na kingka. Kurikemmet ni kabsat mo, no naunag ti relasyon nyo, no madi aramiden na, karbengammet nga tubngaren. Ngem nakarabrabaw nga relationship, no addalaket kinurik na kanyam kinagsina kayon, pinersonal mo maten nagpuntukan, personalen na immature. Kuriken na la di mading aramid mo, hammo kayaten nakatangtangsit kagarod. Immature day jay. Kasi mo ti relasyon tayo kinapo Diyos. Parinaan nakalaang agpakumbaba ka ko na nakaay madehang po. Awan lubong ko ti kinapakumbaba siya karti katatangsitan. Agpunto ka kini Apo Diyos apaya ngamin hamo maawatan di ibagbagana. Ti kaya mo laeng dumawdawat ngem no palagipan nakahammo kayat immature. Awan nakem na immature kay Ilocano, awan nakem na nya. Nagrigat mo dagitay awan nakam na gloria iti Dios kadagiti tattao nga naimbag ti panagnak-nakam na kasano nga gloria ka no awan naimbag nga panagnak-nakam mo. Ti relasyon tayo kini Apo Dios kakabsat. Kunana ti mangipudno kanyak, mangipagpanakkel kanyak ti relasyon na kanyak ipagpanakkel kung tumet ken ti Ama. Kasano pa nang ipagpanakkel tayo? Kasano pa nang ipudno tayo ti relasyon tayo kini Apo Dios? Dahil tilaang ibagatay kanya na nga, I love you Jesus, I love you Lord, klap, kung natay latan. Data ka di tinapintas nga relasyon, anabatik ken katabatik. Haan. Tinapudno nga relasyon kini Apo Diyos, konkreto, ipakita mo kini kabsa mo. Iwaragawag mo iti panagbiag mo. Adda ayat, ureham mo nga kadwa, adda ayat, urehang kayo nga agka partido ti politika, adda ayat uray hanggang agkapamati. Kabailam ka ding iwaragawag uray no dayay tao kahan nakaunay nga respetuan. No maaramid mo day takin ni kabsa mo konkreto kas jemot ken ni Apo Dios. Isu nga kunana ti mangipudno kanyak kunana. Ti mangipudno kanyak kadagiti tattao. Ti pannakikadwa na kanyak kas ano pa nakinapudno tay nga makikadwa kan ni Apo Hesus. Our relationship, ijo uneg ti pamilya. Di pamilya no daduma agsisina apayahan na kaya ti makorek dayjay may sakayat na nga saon narabaw. Di pa kongregasyon tayo no anya ti nakaikapangan tayo na nakayat ti makorek narabaw. Isu dayjay pumanaw. Dayjay ipagtrabahuan tayo. At da relasyon dayjay nga nauneg ngem addan na kayat ti makorek han nakayat ti madilaw narabaw a relasyon. Isu nga kung kunan nakakabsat ti panangi pamaneknek iti ayat tayo ken ni Apo Dios.
no kas ano di relasyon tayo kini Apo Dios, kas jay mo ti relasyon tayo iti tunggal maysa. Kas jay mo ti langan-langan tayo iti tunggal maysa, ngem laglagipon tayo ngano awan ni Apo Hesus ngamin iti puso tayo. No narabaw di relasyon ti ken Apo Dios iso dayay nalaka nga agpunpunto, nalaka nga kumarkarit, managimbubukod, insecure no narabaw di relasyon tayo kay ni Apo Dios alla insecure umapapal threat amin ti panagkita na itilubong kasla dayta no adda na ibagati sa bali ko matret-tret isuna Allah kasla threat amin ti panagkita na insecurities awan kurang ken ni Apo Dios kurang ken ni Apo Jesus ti umuna may basa nagsoblianan tayo nagpintas inya ti kunana Jeremias. No adda ka kanyak Apo kunana dagiti kabusor ko maparmekda madusa da mairumenda kunani San Pablo daya if God is with us who can be against kunana no adda ti Dios kanya tayo si asinno kadi ti makabael kada tayo di same Apo iso nga no adda napintas a relasyon tayo kini Apo Diosen pumintas ti relasyon ti pamilya iti panagkakaaruba ijay trabaho ijay adinuman nga ayan tayo pumintas dayta. Ngam no narabaw pay, adda mo hamo pay lakayat ti mamakawan. Adda pay labasit pader, jak kaya ay ipapaunag mo ni Apo Jesus. Namo pay lakayat ti agpakumbaba. Ipapaunag mo pay ni Apo Jesus, kurang pay. So nga ti assignment yo inton agawid kayo, dagiti mangi chismis nga mangkukulam kayo. Ingkay pakawanen, nya. Pakawanan kan, peace, kunayo, isuman nyo, laman ta kita antay to man, ibidyo yo man no sino makaaramid. Dati mga agom di dagayo ka, peace, kunam. Tagbateng kanto ba? Nadatay ito yan, nakakarkarit tayo. Dagi di mangirururuman kanya nga kunam, ingka pakawan, ni Apo Diyos nga ro, di manon. Mangurugi tinapintas a relasyon, ang laki ta antay to man madamdaman no sino ti makabael, no naaramid mo daytan, adda ni Apo Diyos kingkan, umisem kan. Ngam na jimoging mo ka nakakurit-rit pa lang kastanay, ay sos, una nakangato pa ilaang, ditam. Adayo pa ilaang. Ala kakabsat, padasen, ikarigatan, no i-declare mo, no ipaduyak-yak, Ilocano, no ipaduyak-yak mo nga, ayatam niya po Jesus, no ipaduyak-yak mo nga napintas ti relasyon mo keng kuana ti perfect a pakakitaan no kas ano ti langen-langen mo kadagiti tattao iti aglawlaw mo dayat ti konkreto a pakakitaan no dayat mo kini Apo Dios makita iti aramid mo no da respeto mo kin buteng mo kini Apo Dios makita iti aramid mo no awam pay laeng dayta mabalin pay nga balbaliwan mabalin pay ti bumawi adu pay ti gundaway nga mangator no dapay latangtangsit kin medyo selfish pay laeng dayta puso mabalimpay nga ibatan mabalimpay a palubusan